Ҫуралнӑ кун шаккарӗ кантӑкран, чи хаваслӑ, ырӑ кун паян. Кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ сӑн-питсем, телейпе тулаҫҫӗ чӗресем. Пултӑр пурнӑҫ тулӑх, пыл та ҫу, юнашар ҫӳретӗр ӑнӑҫу. Юрату хӗмлентӗр чӗрере, хуҫалантӑр килӗшӳ килте. Аван-и, хаклӑ туссем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пыл пек тутлӑ сӑмахсем те саламсем патне куҫар. Хаклӑран та хаклӑ, хисеплӗрен те хисеплӗ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, Элӗк районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Александрович Макарова 60 ҫулхи юбилей ячӗпе пӗтӗм чун-чӗререн сума суса ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫемьере килӗшӳлӗх, кил-йышри татулӑх, ачусемпе мӑнукӗсен иксӗлми юратӑвӗ тата нумай ҫул ҫутҫанталӑк илемӗпе туллин киленсе пурӑнма, пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӑй-хал, хавхалану парса тӑччӑр сана. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Сӑн-питре яланах савӑнӑҫ ҫиҫсе тӑтӑр, ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнмесӗр, аттемӗр, уншӑн ан кулян, Ӑш кӑмӑлушӑн тав тӑватпӑр, пулсамччӗ пирӗнпе ялан. Хаклӑ Анатолий Александрович, тата нумай ҫул тӗрӗс-тӗкел пурӑнма, ӗмӗт-тӗллевсене ҫитсе пыма ирхи сывлӑм пек таса, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр сана. Ӑшӑ кӑмӑлшӑн, тараватлӑхшӑн, кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав туса чӗререн тухакан сӑмахсем калатпӑр. Юратса салам яракансем юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, пилӗк мӑнукӗ, Таня, Артур, Данил, Вадим, Эля. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса. Тӳпери пӗртен-пӗр ҫутӑ та ӑшӑ хӗвелпе танлашакан, ӑшпиллӗ, ҫутӑ сӑнарлӑ, ырӑ кӑмӑл та сӑпайлӑ мӑшӑра, аннене, йӑмӑка, аппана, инкене, Зинаида Петровна Николаевӑна ҫуралнӑ кунпа хисеплесе те хакласа, ҫӗр ҫинчи пӗтӗм ырлӑха сунса, чунри чи ырӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Пархатарлӑ кун-ҫул, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, иксӗлми телей сунатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр Зинаида Петровна Николаева Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче ҫуралнӑ. Комсомольски районӗнчи Тури Тимӗрчкасси ялӗн каччипе Петр Николаевич Николаевпа мӑшӑрланса ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Халӗ Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Андрей ывӑлне пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ, мӑшӑрлантарчӗҫ. Аппӑшӗсем, шӑллӗ, мӑшӑрӗн пӗртӑванӗсем хӑйсен ҫемйисемпе Зинаида Петровнӑна питӗ хисеплеҫҫӗ, яланах кӑмӑллӑ кӗтсе илсе ӑшшӑн ӑсатса янӑшӑн ырлаҫҫӗ. Тирпейлӗскер, ырӑ чунлӑскер, ӗҫченскер никама та йывӑрлӑхра пӑрахмасть, май ҫитнӗ таран пулӑшса пырать. Нумай ҫул ырми-канми агрегат заводӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, пӗр шикленмесӗр, хур курмасӑр, чирлемесӗр нумай ҫул пурӑнсам. Ӑраскал керменӗн ҫирӗп никӗсӗ ҫинче шанчӑклӑн тӑма тату та тулӑх пурнӑҫ пултӑрах санӑн. Эпир сана мӑшӑру, ывӑлупа кинӳ, пур тӑванусем чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа Петр Николаевич мӑшӑрӗ, Андрей ывӑлӗ, Надежда кинӗ, тӑхлачипе хӑти, аппӑшӗсем, шӑллӗ хӑйсен ҫемйисемпе, мӑшӑрӗн тӑватӑ пӗртӑванӗ ҫемйисемпе, пур тӑванӗ. Юратать тӑван мана, ялан чӗнет хӑнана. Эпӗ туслӑ юрӑ-ташӑпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Эпӗ туслӑ юрӑ-ташӑпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Ҫу кунӗсем пин-пин чечекпе, кайӑксен савӑк юррипе илемлӗ. Эпир вара ҫак тӗнчере пирӗн юратнӑ хӗрӗм, аппа, мӑшӑр, анне, ҫепӗҫ чунлӑ хуняма, ытарайми асанне кукамай пуррипе телейлӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр Галина Васильевна Семенова Комсомольски районӗнчи Анат Тимӗрчкасси ялӗнче пурӑнать. Пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче унӑн черетлӗ ҫуралнӑ кунӗ. Эпир ӑна ҫӑлтӑрлӑ самантпа саламласа ырлӑх, ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Галина Васильевна, санӑн пурнӑҫу ҫурхи кун пек илемлӗ, ӑшӑ, кӗрхи кун пек тулли пултӑр. Эсӗ ачусемшӗн, мӑнукусемшӗн ырӑ тӗслӗх. Хӑвӑн пирки манса вӑй-хална, сывлӑхна шеллемесӗр ачусемшӗн, мӑнукусемшӗн тӑрӑшатӑн. Йывӑр чух ӑшӑ сӑмахупа йӑпатнӑшӑн, кирек епле лару-тӑра хавхалантарма пултарнӑшӑн хисеплеҫ сана тӑванусем, юлташӗсем. Санӑн ырӑ пӗлӳ пирӗн ҫулсене уҫса пырать. Турӑ панӑ кун-ҫулна сывлӑхпа, ырӑ кӑмӑлпа пурӑнса ирттермелле пултӑр. Ачусемпе мӑнукусен пархатарне курма сунатпӑр. Галина Васильевна Василий Васильевичпа мӑшӑрланса Анат Тимӗрчкасси ялӗнче пурӑннӑ, ялти хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Халӗ Галина Васильевна тивӗҫлӗ канура. Пӗр самант та пушӑ лармасть вӑл. Тӑрӑшуллӑ, кӑмӑллӑ ҫынна пурте сума сӑваҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе выльӑх-чӗрлӗх нумай усраҫҫӗ, ҫирӗп хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Ачисене те пулӑшса тӑма вӑй-хал тупаҫҫӗ. Мӑнукӗсене ҫав тери юратаҫҫӗ. Эпир аттепе аннене тав сӑмахӗ каласшӑн. Турӑран ҫывӑх ҫыннӑмӑрсен ячӗпе ҫирӗпрен те ҫирӗп сывлӑх ыйтасшӑн. Ӑшшӑн саламласа Феврония Ферапонтовна амӑшӗ, Василий Васильевич мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти-тӑхлачисем, шӑллӗпе йӑмӑкӗсем хӑйсен ҫемйисемпе тата пур тӑванӗсем. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, Эс мана ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫӳлти ҫутӑ ҫӑлтӑрсем ӗмӗр-ӗмӗр сӳнес ҫук, кӑларӑмри сӑмахсем ӗмӗр асран тухас ҫук. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫулма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпани илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, наци вулавӗшӗн хушма ҫуртчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Хапӑл туса кӗтетпӗр.